Kui raske või keeruline on rühmade vahelist laskevõistlust korraldada? Võistajad tulevad üsna agaralt välja, on pigem juba väikest viisi probleem, et iga rühm saab panna ainult ühe võistkonna, ehk siis viis võitlejat välja. Et tegelikult tahtjad on nagu rohkem ja seega ongi siin enne on nagu proovipäevad, kus siis iga rühm ise siin kontrollib ära, et keda siis saab panna ja keda ei saa. Et jah, suht populaarne on. No rühmade vaheline laskevõistlus on selline meeskondlik, et see annab hea meeskonna tunde ja sellega on ka õppustel nagu kasu, et sa oled oma meeskonnas ikkagi sees, et nii arva, kui me kokku saame jälle. Kuivõrd on tase tõusnud? Tase tõuseb iga aastaga tegelikult, ei ole konkurents on tihe, väga, väga tihe. Areng on päris korralik, kui nüüd punktidest rääkida, siis kui siin ütleme 15 aastat tagasi olid 300 siuksed 200 punktised tulemused keskmine, siis praegult on ikka nii, et alla 250 ei ole enam midagi nagu teha. Et, aga relvad on ka paremaks läinud, et siin sajandi vahetusel ja niimoodi siis võisteldi siin Kalašnikovi tegelikult. Nüüd on AK-4 ja M14 mängus. Milline on Eesti laskijate tase võrreldes Soome laskijatega? No kogu aeg on paremaks käinud, et on natuke veel on töitä teha, aga meillä on väga head tiplaskurit on hulkas ka, et se on siinä Eestis, et väga hea on minun mielestä vöistetä teekaan. No siinä kasutatakse rohkem nyt Kaitseliitus 308 kalibrit, et meillä on 76239, nad on kerkemät lasta, aga täpsus on verraltas väga hea molemmattes. Et se on selle perästä on hea. Ja lootan, et paremmat relvat saamme veel kätte, kui rahat tulevat. Kas saab võrrelda ka teiste malevatega Kaitseliidus, kui populaarne on laskmine? Saab. Ja ta vaikselt, aga stabiilselt muutub järjest populaarsemaks. Sellele muidugi aitab kõvasti kaasa nüüd see viimane M14 kodujagamise projekt. Et, sarasilmsed kotkasilmi tekib vaikselt järjest rohkem, aga see kasv ei ole siukene, et hüppab nüüd ühe aastaga näiteks siin 10 inimeselt 50, et see on siuke stabiilne, paar inimest aastast tuleb juurde. Järgmine laskevõistlus ei ole enam mägedad, aga mida soovida? Et mitte treeningul kõiki kümneid ära kulutada.